Gogo. Isilwane. Ana mani phela mina kufanele ngisuke la ngite lapha manje makume lapho wena. Ungigcumele. Ngivalo yazi isilwane, ngivalo yazi. Ngishito sacanca mina ngathi taba nenkinga sesedla ngithi. Awume nje ngayazi. Shanga siyogcumele ngifuna kucela lapho. Leyo point lami lelo some kakhulu isilwane ngeke ulunge. Some kakhulu kusame point. That is my point. Ha? Isilwane angithi ngichazela wena ngithi lana ngibuka le ngivalo yazi. Lesifika la siyakhona. Lesifika le ndazi. Uyathi lana isilwane ufuna ngathi ngani. So ubuyele nozuba ngite lapho mina. Hawu, azoma ngawuthi awurola wesiyachuba vele siyaphasa. Hayibo sicela sengephuka. Ngeke uphuka na ngicela ugogo zuba manje. Zuba. Manje isihlahla siyangiphuka. Yabona. Mina ngabe bengicelela ukuthi ungiphikele tele lokuthi ikhulule ehlathini. Bengangabe bengicelela ini. Ngithi la lokukhulula ngedwa. Buka nyalo ukuthi angisakhona ukujika nyalo. Okay. Yebo. Hayibo. Angisuki la esihlahleni. Yena ungagcumi wena ugizwe le. Hlaba ngelini. Silwane mani phela sikhulume mani silalela le. Ngiyakhuthaza. Mani buya kimi. Ngikhuthaza ukuthi uyasibonisane. Lokulwa ngikolo lokutya into singaphumula ehlathini. Ngiyakhuthaza angisakhona ukuyela le. Lokutya wena silibale kulwa ngilokutya into singaphumula ehlathini. Buya kimi sikhulumisane sakhe likhamba ngithi. Lithini ikhamba? Bamba lesihlohla lesi. Ubuye kimi bamba la. Ungasidonsi phela ngisime ngaso lesihlohla ungasidonsi. Isibambela ini lesihlahla mina ngingenhla. He. Yabonaka. Hayi kuyabona ukuthi ngendane gogo lesihlahla lesithi into engaso lesi mani ukuthi yami. Oho. Buka yasengijana igogolana.